Balikat! Ulo! Ulo! Balikat! Ulo, ulo, ani ulo. Balikat! Balikat! Ani. Yan. Out na daw si Kelkel. Out na! Out na si Kelkel. Oh. Yung mic na lang ni Nina. Ano yung pinakamalaki? Salin mo ulit. Pasalin mo ulit. Hello. Balik ka daw ulit. Hello, hello. Ayan na. Makinig sa akin. Sige, makinig. Di pa ako nakaka... Hindi makaintindihan mo ulit namin. Game na, game. Bibilisan ko na. Huwag yan dikit-dikit. Urong kayo, urong. Yan. Tapos ganyan. O, kel dun ka, kel sa ay Kenneth. Yan. Tanya dun ka sa konti. Ganyan. Ayan. Walang kikilos ha. Huwag kang kikilos, kel. Dito ka lang. Yan. Huwag kang didikit. Yan lang. Yan. Yan. O, yan ha. Tingnan nyo ha. Huwag ka nang titikit. Kuya Ronel, Okay, game. Paa. Tuhod. Balikat. Ulo. Balikat. Ulo. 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 Balikat. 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 Sino itatanggalin? Balikat. Balikat. Tuhod. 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 Yung mabagal ha, yung huli ha, yun po itatanggalin nyo ha. Balikat. Balikat, balikat, balikat. Paa. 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 Ulo. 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 Tuhod. Oh, tanggal na si Tanya. Oh, tanggal muna. Out na muna si Tanya. Oh, yan ha. Oh, game. Paa. Tiil. Oh, paa. Tiil. Paa. Ulo. Ulo. Tanggal na si Kelkel. Ulo lang, Kel. Ulo. Oh, tanggal na. Balikat. Oh, tanggal na si Kenneth. Dalawa na. Tatlo na lang sila. Yaman na sila kahit hindi na nakaano. Ito na lang ha. Si Axel, si Ishime, tsaka si Rihanna. Tsaka si Charles. Game! Rihanna, Axel, Charles, tsaka Ishime. Game! Huwag maghaharutan. Ulo! Tuhod! Paa! Tiil! Paa! Ulo! Balikat! Baga! Balikat! Abaga! Nalilito. Yung tatlo yung i-judge nyo po ay ket lang si ano. Paa! Paa! Balikat! Ulo! Balikat! Tuhod! Dalawa na lang. Ito na lang sila. Si Axel na lang tsaka si Ishime. Tama na. Sige, ito na lang dalawa yung winner. Si Axel tsaka si Ishime. Next! O, sige. Balik na muna sa upuan.